Chan eil annad ach àbhaisteach. Agus tha thu sgiobalta. An ath latha. Tha droch naidheachd agam dhuibh, nigheanan. Tha Ruby air chall. Tha mi a' faireachdainn dona, thuirt sinn rudan nach robh còir. Mise cuideachd, dè 's a bha mi a' dèanamh? 'S urrainn dhuinn feuchainn ri Ruby a lorg. Nì sinn sin, gheibh mi each. Faodaidh sinn a dhèanamh, ach càit an robh i mu dheireadh? Dhachaigh clas tàir an-diugh. Tha na naidheachdan ag ràdh nach robh i dhachaigh a-raoir. 'S dòcha gu bheil i fhathast san sgoil? 'S dòcha. Bithibh sàmhach, nigheanan, agus Eleanor, cuir am fòn air falbh. Thèid sinn a dh'fhaighinn. Tha mi glaiste! Thèid mi a-mach! Cuidich mi! Càit a bheil Ruby? Tha sinn a' coimhead air an sgoil. Chan eil mi a' cluinntinn am fòn a-nis. Ò, sin a-nis, tha e an uair sin. A bheil? Bheil thu sa phreas? Ruby? Ruby? Tha i an seo. Aon diog. Tha mi duilich mu dheidhinn dè rinn mi. Mise cuideachd, agus dè thachair an sin? Chan eil fhios agam. Aon mhionaid, bha mi air na staidhrichean, agus mionaid eile, bha mi sa phreasa. Sin cho normal. Tha droch naidheachd agam, nigheanan. Tha Ruby air chall. Tha mi a' faireachdainn dona, thuirt sinn rudan nach robh còir. Mise cuideachd, dè 's a bha mi a' dèanamh? Eleanor. It's hard for... Cool. Air chall. Tha mi a' faireachdainn. Tha e speiceach. Agus snap. Faireachdainn dona, thuirt sinn rudan nach robh còir. Mise cuideachd, dè 's a bha mi a' dèanamh? Feuch mar sin. Chan eil sibh a' fuaim sin.